Sretni prijatelji s farme. Na farmi živi šarena družina. Svaka životinja tamo je posebna. Svi tu rade, pomažu lako, upoznajmo ih redom da vidimo kako. Krava muca, debeljuškasta dama, mlijeko nam daje svakoga dana. Ona žvače travu i drijema, bez nje jogurta, maslaca, ni vrhnja nema. Konj galop brz i vješt u skoku, često ga vide sa srećom u oku. Kada ga zovneš, on hita za čas, u pomoć dolazi, uvijek je tu za nas. Kokoš koka s perjem što sjaji, svako nam jutro jaja podari. Koko da s pjetlom u paru, njoj smo zahvalni na ukusnom daru. Svinja Tina veselo u blatu se hladi, povrće jede, po trbuhu se gladi. Rokće i njuška pametno nas gleda, al dići iz blata baš joj se i ne da. Ovca Bela s vunom bijelom kao snijeg, propasla je cijeli zeleni brijeg. Strižuje ljeti da joj ne bude vruće, njena vuna nas grija od škole do kuće. Pas Rex, čuvar kuće i stada, on brani farmu i čuva je tada. Laje i trči, radost ga prati, uz njega smo sigurni kad noć se vrati. Mačka Mica, kraljica kuće, kako uhvatit miša, te brige je muče. Mirno prede, mjaukne polako, nije joj teško uživati ovako. Na farmi svi su baš prava družba, svaki nešto daje, nikad nije gužva. Učimo od njih u druženju svakom, kako život vrijedi u skladu takvom.